Bathalo e džuvlengro dive ano reo jekhipe. Bathalo e džuvlengro dive ano reo jekhipe. Šuži, džandi. Phir uvek vazdime šerea. Ma bistre so sian džuvli, šuži, džandi, nežno hem zorali. Te ove džuvli nane lako, amari snaga nane le svako. Bahtalo e džuvlengro dive, tari Romani Evropaki Unija jekhipe. Phir uvek vazdime šerea. Ma bistre so sian džuvli, šuži, džandi, nežno hem zorali. Te ove džuvli nane lako, amari snaga nane le svako. Bahtalo e džuvlengro dive, tari Romani Evropaki Unija jekhipe. Obeležavanje kataro 8. mart. Šukar rat, šukar dive, shodno sa ka dičhena akava video. Akale videosa mangav samo te bahtarav o obeležavanje kataro 8. mart, o svetsko dive e džuvlengo. Džuvli si amari dej, džuvli si amari phen, amari romni, amari čhe. I džuvli mora te poštujul pe, manglol pe, hem cenil pe svako sekundi, svako minuti, svako sati, svako džive, hem celo amaro životo, na samo za 8. mart. Ali 8. mart si jekh džive so si posebno džuvlengo, hem amen e murš mora te podržisara len pe gova način, samo so ka čestitisara len, znači, o 8. mart. Akale videosa mangav te pozdravisarav i platforma, to jest me koleginice katari Romani džuvlikani platforma, katari Romani Evropsko Unija, so si amenca ani Unija. Oven saste so prezentirisarena kaja Unija pe tumaro način, amen sam ponosno tumenca. Baro pozdrav dži ki tumende. Baro pozdrav isto ke sa e džuvlja ko celo sveto, pogotovo ki stranica Romane domaćice. Oven saste, nastavisaren i dalje te borin tumen za tumaro pravo, amen sar murš sam tumari vojska, hem ka podržisara. Kova si amaro dužnost. Oven saste. Šukar akhje, pakjavale dikhutne, šukar alen panda ki jekh emisija tari Roma EU Web TV portal, ake, znači, akava sine, ajde, adala početna nisave videa kola so manglem, neli, te muka tumenge, ta bi te šaj i tumenda, neli, ake jekh vove te ovel ko akaja emisija koja so pripreminela. Znači, jekh senzacionalna emisija, sar so već sikle sien, hem sar so već muklem amare reklame, znači, ko socijalna mreže, tumen, ne tumen adava šaj pa te dikhen i preko socijalna mreže, koj tane me eratutne gostija. Eratutne gostija, kola so, sar so već najavingja o predsedateli Imer Kajtazi, taro REU, znači, Roma Evropska Unija, ola tane adala manuša kola so isto, znači, ko lengoro okviri nalazinena pe akala baš aktivistkinje kola so mangena avdive te zabeležinen o oftoto dive e džuvlengoro, hem te sikaven i ola da, neli, kozom i tano važno hem o vrednosti e džuvljakere, hem tari lengiri perspektiva te dikha, znači, kozom i tane akala vrednosti amenge da sar murša, na samo amen sar murša, nego celo svetoske da te sikaven, znači, kozom bešena pala asavki jekh organizacija, asavki jekh unija, save manuša bešena. Sa akava šajipa ka ovel amen, znači, ko nesave kratka momentija ili kratka minutija, znači, poviše te šuna lendar. Ka ovel akaja programa hari, mora te vakerav ko samo početak, adikate, i programa te kera la agjaar so ka ovel, primer, videoncar, hari video zapisencar, i ka kera da hari lafi, otprilika sat do sat i pol vremena, taka da ka ovel amen adava šajipa isto te ovel te šuna amen, odnosno te dikha amen. Šukar i tano te napomenina deka tumen ka ovel tumen adava šajipa i preku i platforma YouTube, znači te dikhen Rode Roma Integracion Centrum, odote ka ovel tumen adava šajipa, znači te dikhen kheraldan da isto preku i platforma YouTube. Me avdive liljum mange hari jekh podrška, jekh komoderatorka, koja so tumen džanena la, poznato aktivistkinja, a adaja tani amari i Dijana Vujčić. Jekh baro pozdrav dži ki Dijana, šukar aljan amenge Dijana. Dali šungjovaja? Da, to mikrofoni ka mukava akana, Dijana. O mikrofoni tro. Da, šundova akana? Akana sien super. Bravo. Šukar, asali tuće, ov sasto kaj povikijan ma, u pomoć, naravno. Šukar sa amare gostonenđe save ka aven arat amenca. Ka zamolinav sarinen pre nego te počini sa emisija, te spodelinen o video na so maj baro brojo, sose arat ka aven amenca but šuže pheja, but pametna pheja, but inteligentna, hem učime. Arat nikad ćera svato andre politika, al na džanav so, arat ka avel čisto žensko jekh fino emisija, savi ka avel opušteno, i tumenđe da te šunen, i amenđe da te učestvujisen, da te pričol so lenca. Šaj te pohvalim, ovaj, organizacija REU, sose čhidija zaista maj šukare čhijan save sine, hem maj školujime čhija save sine, džuvlja isto da, znači, andre sasti Evropa hem taro Balkano. Jekh baro pozdrav dži ki sarinende andre REU organizacija. Ajde, me te zahvalinava ko samo početak tuke, Dijana, so tu, znači, kratko vreme, onaka, sijan uvek mange da tesar, koga god te rodav tu, tu sijan adaja koja so nikad na odbinea ma, akava džanava te ceninav, me tuke dugujnava isto, sar koga tu ka trebela tuke nešto, me da bešava tuke normalno ko raspolaganje. Ake te koristine. O, to, sali uvek ti me drago te avav tuja ko, ovaj, jekh avresa da te avas dumo uzo dumo, em isto sa Roma Press, znači, amen sam jekh baro timi i uvek ka podržina jekh avere. Pa ine amen adava šajipa e Rokeske togaš, neli, kergjem sine adaja akcija koja so but šukar guringjem la. Znači, ake pozdrav dži ko Roki da dokolku dikhela amen, znači, kova so amen mangaja le, pošto ne, amenge tano ov pobedniko taro, neli, adava, Naravno, jekh baro pozdrav džali dži kaj amaro Roma Press. Apsolutno. Dži ko Sevgjuli da jekh baro pozdrav, apsolutno. Dži ko sa amare kolege, naravno, ko se tane ko mediji. Dži ko sa amare kolege, da bome, dži ko Adriana, dži ko sa amare. Ako slažinea tu, Dijana, me bi mangav sine amare gosten te muka, kratko te šaj, da te nađe keren. I posle adava ka dža amen amare redovno programaja, a i bi zamolinav ine sa amare dikhutnen da, dokolku mangena, neli, te širinen akava šuži programa koja so ka ovel amen, taka da te šaj te ova i ko pobaro broj, na, pobaro broj, ali ka zamolinav. I me isto apelirinav, ke sa računi e komentarencar, pošto sekoj jekh komentari so ka pišinel pe lošno, mora te blokirina, nadinava ma deka avdive nane te ovel adava, taka da ka šaj, znači, šukar te družina amen maksimalno, sar so i ugledno. Naravno, mi nadinava ma ka neka aven lošna komentarija, znači, ka te jasno te družisa amen, jekh avere da te podržina, pale ka vas džuvlikano džive, hem sa šukar, znači, da me ka aven kate gajaće čhija, hem terne čhija, naravno, ka aven, me ka zamolinav sarinen, znači, te se suzdržin pe tare komentarija, šaj postavin pitanja, ka dikha te odgovorinen, ali save si adekvatna za kava dive hem za kaja emisija. Mangaja te obeležina. Znači, obeležina e šužo dive, 8. mart. Ajde, pre te počinav te kanina, odnosno te muka taro backstage amare dikhutnen, odnosno amare gostija avdive so isi amen, bi mangav sine te koristinav adaja šansa, prvo te čestitinav tuke 8. mart, pre sve Dijana. Te čestitinav isto 8. mart sa amare dikhutnenge kola soj, neli, daja, odnosno domakice ili pa te vakerav familija, kružno. Čestitinava sarinenge pojedinačno, a posebno čestitinava dži ki mi mangli daj. Mi mangli daj koja so mangava la najviše, bičhala lake poljubac. I me da, ake i me da, ande moro alav i me čestitinava la, hem ćire, ovaj, šukarne delose, znači ćire romnjaće da. Ma te isto, hem sa amare phenđe, save si arat amenca, save ka dičhen amen, hem save ka aven gostinke. Sali, ajde te na adžikeren e čhija but. Dobro, ali mora, i akava da pela vreme, i baro pozdrav isto me romnjake da, znači, jekh čestitinava lake da. Naravno, me phendem. Celo familijake, sa e daenge čestitinava 8. mart, hem akana sa amare džuvljenge, hem i kolenđe, sa save predstavin pe sa džuvljanaj. Ajde. Ajde, Esma prvo amari. Jekh baro pozdrav dži ki Esma, em odma ka muka sarinen, te dikha akate, da, ake, i Zuhrijana, i Natali, Olivera, Rukija, Šemsija, isi amen dosta. Mora. Šukar rat sarinenge. Šukar rat, dali bistergjum nekas? Šukar rat, šukar rat. Dobro. Dali bistergjum nekas, na, na? Na, izgleda na bistergjum nekas, ma te mukav. Dobro e, super. Sa siem akana, dokolku na džanava, Esmo, ka aven panda nekoj ili siem o timi celo akate? Mislinava deka falinena panda nekoj, ili? Na, samo akala. Samo akala. Naj, naj, šov dža si. Dobro, u redu. U redu. U redu. Dobro, ke me pozdravina isto me phrale da ko so bešela ki redakcija, znači o Remi, nadinava ma deka ov šunela ma, em deka ka vodinel računi hari e komentarencar, em ka kontrolirinel o komentara, sar so vakergjum, dokolku isi nesave komentara kola so nane, znači, šukar, ka mora normalno te blokirina ili pa te brišina da. Taka da, nadinava ma deka na ka oči akate. Ajde, prvo, mangava te pozdravinav tumen, šukar alen amenge ki amari emisija, nadinava ma deka sien šukar. Pozdrav, šukar arakhljan tumen. Da. Dobro. Tehničko, dali sa okej, šunaja amen tehničko sa šukare? Šunaja amen. Šunaja amen. Šunaja amen. Ka zamolinav tumen ko samo početak, ako šaj tumare mikrofona te ačhaven len, ta bi te na ovel smetnja, soske but džene siem. Dokolku mangena te keren lafi, znači tumare mikrofona šaj te muken, te keren pale lafi, em otkoga ka završinen, ka zamolinav tumen pana te ačhaven posle pale tumare mikrofona, ta bi te na ovel amen nisave smetnje, ako šaj. Ake agjaar. Pa bi počinavine tari Esma, soske smatrinava deka i Esma tani jekh koja so tani administratorka, znači, ki grupa da isto so isi la, domaćice, kom so džanava, amen vakeraja topansko domakice, ama nane niso problemi ko, znači, dali domakice, dali domaćice, sa amen džanaja. So adalestar, znači, vakerela pe, pa, Esmo, šukar aran mange, ajde, ako šaj te predstavine tut. Šukar rat sarinenge, mo anav, znači, Esma, hinum kotar Švedska, inače pevala avava kotar Kosovo. Ćerava buti sa podova, ispod medicinska sestra. Momentalno isto džava ki škola za socijalni pedagog. Hem isi ma i grupa Romane domaćice kaj hinum adminka. Odobor mandar. To e mange sasti. Akana bi zamolinava tumen, maškar tumende korkori te predstavinen tumen, ne moraš me te vikinav tumen ko anava. Znači, me bi zamolinava onda korkori tumen te počnen te predstavinen. I Zuhrijana šaj te ko. Ili tu, ajde, tu organizir, tu vaker, koj treba te predstavinel. Ake šaj me dalje, normalno. Pozdrav sarinenge, džuvlenge makarela bahtalo o 8. mart. Me inum i Zuhrijana, živinava ki Švedska, inače inum isto andri Kosovo, andri Milano. Dobro. Esmo, tut isi tu o lafi, tu trebela te vakere koj, i Šemsija, i Šemsija šaj te počmini. Šukar rat sarinenge, Sevgul, mangava šaj. Meke, izvini ma, Sevgul, samo meke anava, ta te dičhon pe anava, znači, ko. Pa našti, ko adava momenti keda sikavela i režija, keda sikavela o anava, znači, okova o. E, rati sine, ama okej, ajde, ajde, nema veze, ajde. Dobro. Šukar rat sarinenge, Šemsija vičinama me, avava andi Srbija, ali trenutno živinava ki Švedska. Em, ćerava buti sar nastavniko, švedsko čhavenca, em, sar nastavniko ki romani čhib isto romane čhavenca. Odobor mandar, em mangava sa e džuvlenge bahtalo 8. mart, e džuvlengro dive. Ja, i Rukija šaj te ovel. So phenđa, šaj me? Ja. Šukar rat sarinenđe, mo anav Rukija, sar so dikhena, me živinava ki Švedsko, jom kotar Srbija, Južno Srbija. Me ćerava buti sar romano tumači, isto koga džikane nemački. Isto jum predsednika ko Romsko kulturno centar, amende ko akava grad kote beša Halmstad. Hem jum već 12 berš aktivisti, bavina ma Romenca. Akate jav, znači, te čestitina amare džuvljenđe o 8. mart, hem, znači, te ulepšina akava dive, te ćera jekh pošukar te ovel sarinaske džuvlja, tako jekh baro pozdrav amendar, kotar Romsko REU ekipe Evropsko unija. Bravo, tumen već ulepšosarden sigurno sa si emisija, samo sa tumari pojava, zaista. Dobro, uveličingen stvarno čačipaske. Pa ajde, ako slažinena tumen, me mukav ine pana trin videa, em agjaar da, znači, ka produžina hari laf muabet, em posle pale videa, pa hari ka kera lafi, znači, te šaj, neli, te phera isto o kriterijume kola so amenge lelem avdive sar obvrske. Dokolku slažinea tu, Dijana, me bi pana trin videa mukava. Oja, oja, šaj. Šaj, dobro e. Dža. Šunav len. Me sijum e dikhav len, thaj vakerava len šunav len. Me sijum e Ulma Menekše, sijum sikavni kotar e Kosova e Prizrenoski komuna. Sijum sikavni vaš i romani čhib. Romani Evropaki Unija jekhipe isi tut jekh organizacija e thanipa ani Belgija. Kote oj formirisali vaš te kerel buti vaš integracija e romane komuniteteske, thaj te rodol e romano hako ano tane Balkaneske, sar Kosovo, Makedonija, Bulgarija, Srbija i Montenegro. Sar kaj isi la pere delegacija ano thana e Evropaka Unija. Ano thana e Evropake Unijake jekhipe isi 48 džene, 15 isi o džuvlja. Isi ton odola džene kola lena pe maj but e džuvljane hakjencar, thaj e džuvljenge jereja ano sa e mumja. Amen o džuvlja kera buti vaš te vazda e džuvljengo avazo ano sa koja dis. Vaš te vazdingjon ine e džuvljenge hakja kola treterinena te bistaren. Te na uškavgjon thaj te na maltretingjon o džuvlja e romane komuniteteske. Amen odote sijam vaš te da piko deipe e džuvljenge thaj te phira maj angle. Odole sebepeja bahtalo 8. marti e džuvljengo dive. Kamle dikhamne, thaj pakivale šunavlen. Me sijum e Urma. Šukar dive. Me inum Shpresa Kuši, romani džuvli ani Kosovo. Inum aktivistija em direktorica ki džuvlikani organizacija ki Kosovo, kaj ćerela buti baš džuvljane pravja, em dujto potpredsednica ki Evropake Romani Unija ekipe. Ko akava video spoti ka informisinav e romane džuvljen, soj tano o dive 8. marti. 8. marti tano međunarodno dive e džuvljako, kova slavini pe svako berš. Značaj akale divese tano o pokret kaj o džuvlja rodinđe pe pravja. O prvo dive e džuvljakoro ispoštisalo hem održisalo 28. februari 1909 ki Nju Jork, kaj 8. marti predložisalo andri međunarodno konferencija e džuvljakiri 1910, te ovel jekh međunarodno dive e džuvljakoro. Ked o džuvlja lele po pravo za glasanje ki Sovjetsko Rusija, 1917, 8. marti slavisalo sar jekh nacionalno dive. O dive predložinđa pe andro pokret socijaliste, hem andro komunistička thana, dok odobrisalo andro Ujedinjene nacije ko berš 1975. Ideja za Međunarodno dive džuvlengoro počminđa početkom 19-to veko, kaj o 8-to mart prifatimo sar džuvlikano dive ki celo lumnija. Akava dive spojini e džuvljen, bizo razlika ko veroispovest, ki manušikani rasa, kultura, čhib, kotar avena, da bi setinena pe za trud kova ćerđe o džuvlja za jednakost, mir, hem pravo kova gradinđe akava posledna 9 dekade. Oven saste. Sa e dajenge, ko akava šužo prekrasno dive, bahtalo 8. mart, sa e dajenge, sa e romnjenge, sa e phenjenge, em sa e čhijenge ko celo sumnal. Mangava tumenge sa najšukar ko dživdipe. Mandar akava pozdrav taro Ramko. Te oven saste. Na bistrava ki godi anava, ko jekh čaro sarencar parvarava, zal golava me da čaljovava, odova vreme našti iranava, tumen tikne gajle na dengen man, barilen 100 puti phurargen man. Ko akava Videozapis. Mi šukar dive sarinenge, sar koga dikhava akava videozapis. Me injum Olivera Kurtić Ilić Tivranja, sar so dikhena po zanimanje injum medicinsko sestra, koja radini ko zdravstveni centar akate ki Vranja. Te mothav tumenge mo životni put, sar aljum dži akaveste, sar tičkori me but volindum te khelav me lutkenca, te džav ki škola, te špricinava adale lutken, ostvarinđa pe mi želja, injum jekh šukar učenica, upišinđa ma mi daj em o dad ki škola, završinđum srednju škola, zahvaljujući me roditeljenge, mi daj em o dad injene but aktivna olenge čhave te završinen, a me injam trin čhave i sare završinđam srednju škola. Kad završinđum i škola, zaposlinđe ma odma, radinđum dugo, but berša ki dijaliza, zbog prirode bolesti, posle prebacinđe ma ko lakše radno than ki fizikalna medicina kate. Sar najterni čhaj, hem uspešno čhaj ki Vranja, me izaberinđe ma te ovav odbornica ko 18 berš ASO Roma. So ko odova vreme me ništa na džanđum. Posle adaleste me usavršinđum ma i kreninđum te radinav, te pomožinav e Romen, e čhijen naročito te džan same drumo. Pored akija buti akate so radinava, me radinava ko nevladin sektor, da but, but berša, koja završinđa but buča ASO amare Roma, nešto to nevladin sektor, nešto katar so me akate radinava, da pomožinđum but ASO narodo. Ostvarinđum ma sar roditelj, sar daj, isi ma duj čhija, kola onda završinđe pumare škole i dinđe pe. Na samo me, nego sare vakerena akate ko pendžarima, dak injum jekh uspešno romni, džuvli romani, koja završinđa sa pe cilja kola inje len. I mo životno moto i ASO terne naročito, ma bešen khere, ma čhaven tumare škole. Valjani te oven nekoj nešto, te bi zavisinena samo tumendar i nikastar averestar. Šukar. Dobro, adava sine, znači, o šajipa te dikha da isto javeren da aktivistken i nadinava ma deka uživingen isto, pogotovo e Ramkoske ki gili, kova so dosta tano povezimo isto amare romane populacija, amaro svakodnevno romano životo, taka da ko seko slučaj nadinava deka tumen da uživingen sar me. A isto bi zamolinav ine sa amare dikhutne neka širinen akava live, amen ka dža, znači, panda amare muzikencar, isi panda doboka šuže bukja, kola so mangaja te poklonina, te spodelina tumencar, a akava neka ačhol prvo tajna, Dijana, ta bi te šaj pokasno te sikava javera da pevačija so isi amen, kola so čestitinge, pa ake, kol tumen adava šajipa, znači, posle adava palo nisave minuti i te šunen da, znači, javera da pevačija kola so isto podržinena o 8. mart, čestitinena sarinenge. Ako slažinea tu, Dijana, me bi zamolinav ine ili bi mangav sine te počina amen amare prašenjencar, kola so amare dikhutne edva adžikerena, me sigurno adava sijum sigurno. Dokolku na džanava esmo dali panda nekoj ka uključinel pe ili siem već sarine, me dikhava akate deka momentalno nae ma javer koja so... Sarine, šov džeja isi, samo neka se naj, kaj Natali, naj ovaj kamera uključime. Aha. Šela ko internet zajbine harička, ne, da. Dobro. Me inum ate, ako šunena ma. Aki Natali tane ote. Ako te sian, ama na dikhaja tu. Dobro, ako na džanava soske našti dikha tu, kako je opono. Znači, naj problemi te nane, i Natali šaj te khuvela em te iklol pale. Amen ka počina amare prašenjenca. O prvo prašenje, esmo, na džanava koj tumendar mangela te odgovorinel, neka odgovorinel. O prvo prašenje tano, tumen pošto akana, neli, već vakergjem deka ko REU sien, znači aktivistinje. O prvo pitanje tano, sose formiringja pe hem koj i unija, hem kole tano o cilji e unijakere? Kola so tumen mangena te podržinen, ili podržinena? Eke, Šemsije, ali amen dogovorisalam, znači, ko so ka odgovorini, nane problem. Tako da on džanena pe, koj džanel pe odgovor, nek počini. Pa, ake me ka vaćerav, i unija formirisali te bi pomožinena pe amare Roma so živinena tele ki Srbija, Crna Gora, Makedonija em Kosovo. Amen formirisaljam ađahar te pomožina e manušen ko dova so amare but manuša počinđe, ali na završinđe odola buća. Amen isi amen više grupe so ćerena buti ki unija, em formirisalje grupe za, so i tane, za školstvo, za stanovanje, za zapošljenje, za sport, za kulturu, za pomoć te zaposlinen pe o Roma, isi amen za sastipe isto e grupa so pomožini, em za stanovanje. Znači, amen manga te pomožina amare Romen te na nastavinen, ako on morandile te ćeren dži akana ađahar sar so ćerđem, so odola buća so, na primer, te ćeden sirovine ili te thoven džamija, ili na džanava so, bar olengre čhave te uspinen hari poviše, em te ovel len amare Roma nesavi budućnost, znači te na ova sar dži avdive so hine amen, znači te ovel amen nesavi budućnost amare romane čhave. Odoboka, mandar, ako isi tu još nešto? Pa sigurno isi, man nema, ali sigurno isi Dijana. Dijana, izvolite. Dijana, muk o mikrofoni. Ake, znači, muk o mikrofon. Me, pre nego so ka počnim sa o pitanje, ovaj, mangava te pozdraviv sa amare dikhutnen, em te zahvalima sarinenđe so već čestitina ka način ka vaše momenti sarinengo amaro 8-to, ovaj, mart, sa amare džuvljengo so već sine gostija, hem ande lengo alav, hem ande moro alav, mangava te zahvalima sarinenđe, mi jekh baro pozdrav dži ke amaro Sevguljo, amaro kolega, naravno. Me mangava te pučav, ovaj, sar formirijen e unija? Sar tumen formirijen tumen? Bilo ko tumen da šaj odgovorini. Rukija. Nelo, dujto pitanje, jel tako, dova? Oja, bilo ko tumendar, znači, sar formiriden e Unija? Ja, šaj te odgovorina. Dobro. Pa, e, šužare, šaj te počinav te phena, ine amen, u stvari, na ine le kolaj, ali osnivača kalestar si o Imer Kajtazi, so si amaro predsedniko, aske kija Evropska unija, REU ekipe. Ov formirinđa e komisija, talo štar džene, hem putarđa konkurs kote šajinđam te prijavina amen, sarine kola mangaja te ova aktivna, hem te borina amen asko Roma, hem lenge pravija. Ote naravno sarine kola želinđam prijavinđa amen, naravno nakhjam kotar komisija. Ote si Roma, znači, Romnja tali Kosovo, Srbija, Makedonija, Crna Gora. Kote amen naravno nakhjam sarine kedja komisija, hem adžahare ćerđam štar timija, ko 10 države, so značini, znači, odova ki eks Jugoslavija, bivša Jugoslavija, hem ki Evropa. E, adžahare sarine osnovinđam, ja, formirinđam akija Evropska unija. Dobro, keda, Sali, me ka vakera naredno pitanje tute? Da, da. Sar šaj primer amenge akana, pošto amen na džanaja, normalno tumen već vakergjen ki komisija sine, sar šaj te zamislina amen, sar izgledinela da e Unija tumende, so podrazbirinela pe pod Unija tumende, sar funkcioninela, sar izgledinela? Ja, me šaj te odgovorinav tege. I Unija, Romani Evropaki Unija, ili REU, sastojini pe taro 56 džene, ote isi amen 30% džuvlja, znači, isi amen uže predsedništvo, kova sastojini pe taro enja džene, kote si potpredsednica i džuvli. Hem tehnička sekretarica isto isi amen koja tani džuvli, pozdrav dži koro lende, našti ule avdive amencar akategani zbog privatnih poslova. Hem isi amen isto šire predsedništvo, hem o kongres taro 12 komisije, kola pominđa i koja i Šemsija i Točkani. Dobro, mandar. Ov sasti, ov sasti Esmo. Dijana? Savi uloga si e džuvljenđi ande tumari Unija? Me šaj te odgovorinav koro pitanje. Savi uloga uopšte si len e džuvlja, znači, džuvljani, te phena mreža tumari, ande Unija, kote ja kaj sian sarine? Pa dikhe, amen o džuvlja nane amen akana dek specifično uloga ko REU ekipe, nego amen da sastojini pe isto REU ekipe. Znači, o džuvlja, amen hinam deo kotar andi Unija, hem tane hinam da spodelime ko dola 12 komisije, ko predsedništvo, hem sar so phenđa i Esma, ko uže predsedništvo isto. Ipak amen sar džuvlja, leljam amenge obaveza te pomožina amare romanjen phenjen maškar amende, koro lengro džuvlikano životo, te ovel len pravo ko sa o segmentija, znači, bilo čemu se radi. Ali mange odova sviđini pe sose nane amen akana, znači, na hinam amen posebno džuvljani grupa, so i tano but važno, te sikljova, da, ni te sikljova, znači, zajedno te ćera e muršencar buti, mora te phena, znači, ked god hine amen sastanko dži akana, uvek hinam podržime, hem respekterime, znači, andro murša, tako da nane amen uopšte osećaj so hinam, hajde te phenav hari manjina, sose pale isi o muršikano broj pobaro, ali nane odova osećaj, pale, znači, hinam prihvatime, hem poštujime, hem ćeraja buti zajedno. Sali? Dobro. Roma, Evropea Union. Agjaar. Keda kerela pe lafi tari jekh unija, onda mora te ovel, neli, jekh sedište kote so i tano i, te vakerav, centralno than, kote so i tano deklaririmo i pa registririmo. Koj tano i centralno than tumende, kote nalazinela pe, kote registririmi akaja unija? Dali uopšte registririmi da? Eke, me ka odgovorinav adava. Me injum i Olivera ti Vranja, ti Srbija. i Romani Unija Evropaki, oj formirime ki Belgija, trenutno lako sedište dari. Planirime sa ko sa phuvja te ovel po jekh kancelarija, Srbija, Makedonija, Crna Gora, ali, nažalost, zbog akava kovid harička mora te adžikera, ko Kosovo već isi, ki Italija već spremini pe, i adžahar da amen planirina ko sa akala phuvja te ovel po jekh kancelarija, i amen injam phravde sarinjenge ko mangela te kerel amenca buti. Dobro, me mislinava deka ka uspejna, znači, ako e vreme, ako keraja dovolno kratko odgovora, dobro. Idemo na dobro, super. Ka uspejna. Me radujnava. Još ka čela međuvreme. Odova je o cilj. Super, odlično. Vaj profesionalno, nikena. Demokrat mange pale mogućnost te postavinen amenge pitanja. Dobro, ako ačhola than, sigurno ka ovel. Ajde, bujrum, Dijana. Dobro, ajde, za me opušteni pitanjura. Sar e mruša pačan tumen, kana tumen da den nesevo predlogo, kana tumen saveto den, sar te ćeren bući, ta, so trubul tare dnevni taške te ovel tumen. Jel pačan tumen e mruša tare Evropska unija? Sose sarine, većina tare mruša kote ja isi sar me phralja, but lačhe prijatelja sijam, isto sijum but lačho prijatelji sa Imer Kajtazi, sa tumaro predsedniko, em kaja prilika pozdravinav le but. Eke, gova si moro pitanje, te dikhav sar funkcionišin tumen maškar lende gaći mruša. Znači, šaj li khen on tumenca po krajo hem i tumen lenca. Šaj, ka odgovorine, pa, Zuki, tu. Eke, me ka odgovorina. Ja, šaj. Amen injam ravnopravno lenca, jer isi amen rodno ravnopravnost. I sa amare pitanja, amare želje poslovna, amen da ko raspolaganje i onda glasina i ana odluka so i najšukar. Sare zajedno. Odlično, odlično. Bravo, bravo, gova si but šukar. Dobro, amen si timo, hem ka odradin savora. Amen injam jekh tim, kova mislina da ka uspina sa zajedno. Tumen ka uspejnen, na mislinen, nego trebela te uspejnen. Tumen ka uspejnen. Me verujnav upra tumende i na so te mislinen, nego džanena deka ka uspejnen. Ajde, ajde. Čimo i Meri čidija sa, sarinen len sa maj zurale džuvljan čidija ko jekh than, našti te na uspejnen. Pučiba posledno, ema kalea ka mukav tumen hari ki mira, pošto ka džan pale nešto pošukar. Kola sine tumare prethodna aktivistija, kola so kergjen tumen aktivnostija? Dali ka šaj te objasninel mange neko? I Natali najverovatno, soske oj na sine, ili? Da. Natali? Da, da. Ajde, odgovorin tu. Zdravo, sarinenge. Samo ja čilija. Zdravo, pozdrav. Pozdrav, Natali. Me sijum Natali, avava tari Severno Makedonija, bahtalo 8. mart sa e džuvlenge. Na džanava kobor šungjovava, vajda dobro. Super šungjovea, super šungjovea. Amen šunaja. Milo mange. Akana te odgovorinav tumenge ko prašanje. Znači, amare anglune aktivnostija i promocija tari REU i ekipe, 8. mart, avdivesutno dive, 8. april, e Romengoro dive, hem o rest te uključina amen ko evropska institucije, jer i REU i ekipe i phravdi udarengiri unija, za sorabotka sarinenca so ka anel amenge interes e romane populacijake. Dobro. Super. Pa ajde, ako slažinena tumen, da, tumen, hem normalno, ako slažinela pe mi koleška avdive i koja i Dijana, mangum te vakerav, Vujčić, Mister Sali. Ako slažinena tumen, bi džav sine onda podori kamare, neli, videoncar. I ake. Me inum Radojka. Avdive ćerava ručko, inum ćere sebepi o kovid. Ćerava buti ko dom zdravlje, ali trenutno inum online sebepi o kovid. Okova so tani buti, odova te doprinave Romen, čhavoren, te džan ko doktori, hem tani ka saste, a na samo ki nabormen, znači, te počinani ko zdravstveni sistem. Pana so ćerava, hijum predsednica Romskog udruženja žena Ruž Braničevskog okruga, hijum članica romskih i neromskih udruženja Republike Srbije, hijum članica Romske ženske mreže Republike Srbije. A okova so najviše hijum ponosno, hijum članica Romske Evropske unije. I baš me drago da hijum odote. Sar so pijum, znači, rano ljeljum Rome i na završijum e škola. Isi ma trin čhave, isi ma trin unuci. Dželjum ki medicinsko škola i negde arakisaljum ki akaja buti so ćerava sar zdravstveno medijatorka. Pana so volinava te ćerav but, odova tano mo hobi, volinava te heklinav, bavinava ma hem odoleja, tako da skoro ćerđum nesave zavese, svašta ćerava, torbe, zavese, čhavorenje. Ikalđum ko internet, tako da i ote počmija ma te phirav nesavo malo preduzetništvo. I me na planirinava te stajinav. Naklum but edukacija, naklum but seminarija, but radionica, i sa odova so sikljovava, pokušinava te prebacinav hem ko romnjen, ko čhajen, olencar ćerava odola radionice isto. I sar so pijum, znači, na planirinava te stajinav, me planirinava te završinav okova mo san so hine ma, odova te postajinav medicinsko sestra, i me akava berš upisijum e odija škola, završinava la pohari. I okova so najviše terini ma pana te džav dalje, odova e so razmislinava da već akava berš hem druga godina ka ovav. Tako da, jekh poruka mandar, nikad nane kasno te ispuninen tumare snovja hem tumaro cilj. Odolese samo napred. Celo sveto. Eke specijalno jekh baro pozdrav sa amare Romenge ko celo sveto. A pošto avdive 8. mart, džana da ki Dan žena, pa te iskoristina i prilika te čestitina amare dijenge, amare phenjenge, amare čhijenge, amare romnjenge, srećan 8. mart, te oven saste veste. Of, of, tu hi me mangamen, nane len pojma kobor volinamen. O prazna priče amen na daravena, ka odbinen amen, pa so na uspinena. Jekh baro pozdrav mandar taro Robert, em taro orkestar Energy Band, tari Vranja. Pozdrav sarijenge. Em ujedno čestitina baro pozdrav mandar taro Alemi, dži ki Romani Unija, em ujedno čestitinava 8. mart sa e džuvlenge. Pozdrav. Tuke te vakera me muke, dukhana man daje me pike, samo tu šaj te haljove man, tu sian mi daj. Dobro. Ake, ine amen adava da šaj pa, znači, te šuna. So mange posebno svigisalilo pe, mislinava svaka čast sarinenge so lele than ko akala video. Mange svigisalilo pe jekh šukar motivatičko lafi koje so vakergja i phen koja so kerela sine abaske, za žal na pamtingjum o anav lakoro akana. Jekh šušo apel. Radojka vičini pe. Radojka, jekh pozdrav. Radojka, joj tani isto amenca, znači, ko REU ekipe. Da, da, pretpostavingjum deka tumencar, pošto kerela lafi tumenge. Znači, mange svigisalilo pe jekh latar, Dijana, so dengja jekh šužo apel dži ko amare o Roma, a posebno dži ko džuvlja, kola so nane kasno. Originalno. Da, prvo, adava izrazingja akana apetiti, znači, već me nadinava deka sar me sine, nekako onaka miris khuvgja ma sar mengere, najverovatno sar me sine. No, jekh apel so stvarno svigisalilo pe mange adava, so dengja jekh apel dži ko o džuvlja, dengja jekh arka, jekh podrška e džuvlenge, deka nikad nane kasno te džan ko škole, te džan te obrazovinen pe, te uspejnen, znači, sa i čhave da, pa čak i unukja, sa adava te sklopinel pe ko jekh than, hem te ove pale angažirimi hem aktivno e Romenge da nešto te kere. Asavke džuvlenge me vakerava, iako na džanava la, pozdravinava asavki inicijativa, hem asavke karaktera ko džuvlja, ko so sa ko pakuinena le hem uspejnena. Hem arakhena than pa te motivirena javeren da, ake, jekh baro pozdrav dži posebno late, a i normalno dži ki i Unija da isto, ake, dikhena deka nikad nane kasno, na? Znači, šaj manuš. Ki Unija isi but još džuvlja, hem ne samo kala pheja save isi amensara. Znači, da. Isi panda još džuvlja, hem me kaja prilika mangav te pozdravinav i olen resto, sose džanav kaj isi but zurale isto. Em, čini mi se Tanja, malo pre čitosardem Tanja Savić ili Sali, već isto ki Unija dikhlem lakere videora par, em me kaja prilika isto laće isto baro jekh pozdrav bičhala, em čestitinav o 8. april, a man isi ma jekh pitanje tari Erzumana Rami savi bičhalda, znači, amen mora da te čitina si pitanjora tari amare gostija save mislina kaj si adekvatni. I voj da pučel, savi si tumari misija hem vizija? Bilo ko tumendar šaj odgovorinel. Rukija, ajde. Me šaj te odgovorinav. Amari vizija ine odova da te predstavina o REU, znači, organizacija, pošto amen februara, akava, sar pe potpisinđa, znači, da inam jekh unija. Tako da, akalea prvo puti ćera jekh sar program, i 8. marta alo, i manglam te predstavina jednostavno jekh emisija haričkani, i to sar ko zabavno način, sa amare džuvlenge. I normalno, akalea isto te predstavina i unija, znači, i ekipe. Dobro. Me bi džav ine ko akava pitanje, dokolku slažinena tumen, Dijana, sar uvek amen arakhlagjovaja akana ko jekh asavki perioda kote kerela pe, bi zamolinav sarine te ačhaven tumare mikrofona, soske šungjola duplo, znači ma te ovel amen smetnja. Dokolku slažinena tumen, bi mangav sine te pučav, pošto nalazinaja amen, neli, ki sami, ki adaja perioda kote so vršela pe popis ki Makedonija, nekoj tumendar džanela, nekoj na, s obzirom deka tumen i navena da sarine tari Makedonija, ali ko seko slučaj, ajde, generalno e pučiba, ako šaj te odgovorina, so mislinena tumen, o popis, kozom i tano važno e Romenge? Koj mangela te odgovorinel? Okej, me šaj te odgovorinav. Sar so phenđa, me na avava andri Makedonija, mada sa jekh, mange odova isto važno, sar sa amare Romenge valjani da te oven važno, hem te uključina amen. So popis tano važno, pa važno amenge o brojke andro potpis u stvari. A odola broja ka dena amen više mogućnosti, a više mogućnosti, a te ova uključime ki politika. Uobičajeno uvek phenaja sose sa akala berša nakhlja, nikad na uspinđam doborom kobor šaj so valjanđa. Me odova hari različito mislina, ipak kobor šaj uspinđam, šaj na but, ali šaj više te uspina samo ako hinam aktivna ki politika. Da bi ovaja aktivna ki politika, prvo valjani te dikhova, a sar ka dikhova, samo uz pomoć popis, znači, but tano važno te mothava amen, em te sikava amen, te šaj te bajarara amaro broj, te šaj te dikhova. Te ove sasti, but šukar odgovor. Pa ajde bi zamolinav i javeren da, znači, dokolku, akava tano jekh prašanje so sarinenge amenge ko interes khuvela. Sar so vakergja da i Zuhrija, apsolutno. Ajde, tačno. Kasi kala more ander e Srbija so zala mislinena, samo tu guri ki Makedonija, da. Našti te dikhav zala i. Pa nane veze kotar avaja, dikh amen o Roma, amenge sarinenge ko interes tano popis. O popis, bizo popis, sar so vakergja oj da. Oja, golesi mangav te šunav zala i amare čhijan tari Srbija. Da, da, apsolutno, ake, baš akana ka šuna, pa dobro, dali trebalo me te birinav ili pa, ajde, bi mangav sine stvarno tumare misli, sarinendar pojedinačno te šunav. Pa ake me pošto avava andi Srbija, pošto i mangla neko te odgovorin sa avela andi Srbija. Pa but i važno popis, sose tačno broj na džanđola pe Romengo, sose isi but Roma so nane len dokumentija, so nane upisime nigde ko knjige, i on na računinena pe, znači, so god te ovel, savo god dženiba e Romengo, znači, amen uvek hinjam jekh tikno broj, znači, možda na inam ni pisimeni, te phenav, ni 30 deo kozom inam sa. I odova i but važno, te bi džanđola pe i te bi dobina više amare pravija nego dži akana. Ov sasti, Šemsije, pa ajde te šuna e Olivera. Ajde. Me ka vakerav popis da ki but i važno ko celo sveto, na samo amende ki Srbija, na samo ki Vranja, te izjasnina amen da ki injam Roma. Jel but Roma izjasninena pe gadže ili aver stanovništvo, so athe amaro broj smanjini pe. Amare Roma but injam raseljena, ni injam ko jekh than i nikako našti te keda amen ni te džana tačno broj. A našti nisar amen te ugodina amen amenge, te kera adava broj, te bi khuva ko da jekh politička partija, ko politička stranke. Mora amen te ova prvo zaedno, te dikha kobar džene injam, pa tad nešto te roda. Ov sasti. Bi mangav sine te šuna e Esma, pošto i da tari Srbija, ili? Ajde, da, avdive ka da prednost e Srbijake. Kosovsko. Kosovsko. Da. Kosovsko. Da. Dobro, pozdrav dži ki Kosovo, super. Ajde, so misline tu ko popis, bašo popis, so misline? Pa me slažinava ma sa e phenjencar isto, znači, but i važno te mothava amen da injam Roma, znači, džanava da but džene šaj ko stranstvo, primer, ako laja primer, isi but džene šaj so šaj te koristinen akava potpis te džan te ćeren, but džene nane tane pana državljanja ko nesave phuvja ko strana. Tako da isi len mogućnost te džan, hem te, već akana mu džanav ki Makedonija odova popis, znači, i šaj te džan te prijavinen pe, te šaj o broj te ovel pobaro. Tako da, but i važno te mothava amen da injam Roma, jer kotar ka džanen o manuša, isi amen but školovana, ali isi amen but manuša soj tane inteligentna, edukativna, ko sa o načinja, ali, nažalost, na mothavena pe soj tane Roma, tako da ko kraju ispadinaja hem ačhovaja i dalje ko dova so šunde injam ko lošno način, tako da molinama tumen ko šaj pokušinen bar te mothaven tumen da hinen Roma, ma ladžan. Te ove sasti, Esma, but šukar vakergjen, akava but sviđisalo mange o posledno, povikujnen. Povikujnen e Romen, te ušten više, te ovel len nacionalno svest, te ušten hem te počinen te borinen pe ko niso način peske. Znači, ako na borinaja amen amen amenge, koj ka borinel pe amenge? Nikoj. Bi mangav sine te šunav isto e Rukija, ako mislinava Rukija sine, ili iklili, nane adate. Na džanava dali adate. Dokolku adate, ne, Rukija sigurno phenđa da kola. Rukija. E pa dobro, posledno muklem te šuna posledno amari čhaj tari Makedonija, znači namerno muklum la ki posledka, soske te ola amen jekh paralela i pa balansirina hari i tema. E, akana šun Dijana i Makedonka sar kerela lafi. Dikh akana ćevo. Pored mande isto but i važno akava popis, posebno za amenge Romenge, te izjasnina amen kozom inam, sar inam, ali isto sar so me koleginice vakerge, isi amen jekh baro problemi, so ko maj so phenela pe amende, ekvaš i Makedonija so sijam Roma, i više izjasninena pe deka i tale ola Khoraja ili Egipjanija. Taka da amen našti te arakha jekh sredina, amari točno brojka amen kozom inam točno Roma, a te ovel primer sarine te izjasnina amen kozom inam, ka iklova but pobaro broj, mislinava deka ka ovel amen poveke moćnost ki akija država te roda amare prava, hem te uspejna nešto, ali za žal but džene ladžana, hem amen nesar gazinaja korkori amare pravija, ali nadinava ma da ka osvestinen pe, hem jekh dive ka oven amen poveke pravija. Isi ma apel dži lende, nikoj ma te ladžan so i Roma, sarine te izjasninen pe, jer agjaar ka ovel amen but poveke prava nego li akana so isi amen. Te ove sasti, super. Ama dikh akana. A but sian simpatično hem but šukar kerdan lafi. Samo te vakerav nešto, te na mislin kaj odvojisa amen me hem o Sevgulj, ovaj, za Makedonija i Srbija. Leskiri romni si andar e Srbija, znači, ov si amaro džamutro e Srbijako. A mo phral si tare Makedonija, mi bori tare Makedonija, me phralese čhave. Znači, pale i lesko i moro rat si, lesko i Srbija, moro karinga ki Makedonija. Me slažinava ma, me poštujum boli sarinen andre Makedonija, but bare amala da isi. Me slažinava ma, me da sijum. Šaj li me da i pučiba puča? Pa, dikh akana, ako dozvolinea, samo Dijana, bi mangav ine Natalija kratko nešto. Ajde, dozvolina. Dozvolina. Prezime tano korano prezime. Kotar avea amenge, Natali? Nane Özen prezime, odova i me romeskoro anav. Miro prezime i Natalija Fidanovska. A, dobro, znači, dobro, u redu. Onda na džaja darik, soske me mislingjum deka avea šaj taro adala delja kote soj o Roma kerena gadžikane lafi ili pak horane kerena lafi, adaleske mislingjum te pučav. Horane, oja, ovi taro Štip ola kerena poveke horane lafi, ali me uporno tvrdinava mange deka romane kerava lafi, isto ov da kerela romane lafi, ali akate poveke izjasninena pe deka i Koraja. Dobro, ka šaj te pučav tu, ne moraš te odgovorine, soske privatno prašanje akava. Dali, primer, akana ko popisija, dali o Rom troda ka pišinel pe, primer, dali, bi mangav sine stvarno te džanav, dali sar bešena ola, primer, ko akala popisija akana da te Ola, oja ka pišinen pe sar Roma, me o duj džene ka učestvovina ko popis. Me ki kriva palanka ova kate. Bravo, bravo. Respekt, pozdrav dži te Romeste, jekh baro pozdrav. Odakle ti žena, odakle ti ti. Asavke manušen kola so podržinena, jekh respekt, hem jekh baro pozdrav mandar specijalno dži leste. Znači, dži ko sa tumare Roma, kola so sian ženime, ake pozdrav ma te ovel, oven samo saste. Ma te preferirina samo e makedonsko manušen, adaleske džala, znači, pozdrav sarinenge. Dobro, Dijana, na džanav dali isi tu prašanje, a bi mangav sine te da panda doboka, ako isi tu prašanje, šaj te postavine tu to pitanje, dokolku šaj me kasi za krajo, šaj me kasi za krajo, ako si amen panda video urata te me kas? Isi ma. Ili? Isi ma panda video. Ja. Ili ka me čes panda pitanje. U redu, džaja videonca, nane niso problemi. Znači, videa specijalno, džala, ajde rika. Profesionalna, inteligentna i akava video ćerđam te dokažina da amen o džuvlja šaj te ova stručno, profesionalna, inteligentna i edukativna ki amari buti. Ko sa odova hina džuvlja hem daja. Odolese bešen, dikhen hem šunen amare džuvljen. Zdravo sarinenge. I poruka sa e džuvljenđe romanenđe, da uvek valjani jekh sati vreme te odvojine samo tuke. Jer ako ceninea tut, sare ka ceninen tut. Jer adava zaslužinea. Oven saste. Jekh džuvli isi la but uloge ko životi. Jekh džuvli so šaj te izdržini, bez murša našti. Tu hijan daj, čhaj, phen, romni, kuvarica, čistačica, savetnik, budilnik, domaćica, poslovna džuvli. Sa šaj te ove, ali nikad ma bistri tut kokri, ti vrednost. Šukar dives. Amen o džuvlja isi amen but uloge. Amen siem daja, phenja, romnja, borja i domaćice. Mora te džanas amaro vrednost so si, em ma te dozvolijas niko te gazil tumaro vrednost. Amen na siem samo džuvlja. Amen siem isto so poštujesa amare vere. Amen arakhasa amare buća, amare karijere, em amen siem romane džuvlja. Bahtalo 8. mart, sa e romane domaćicenge, em sa e džuvljenge ko celo sveto. Šukar dives. Naštetilo o Roma sikloipe ano Prizrenoski komuna, nena e nesave manušen da bilačhe kritike. Tu sian džuvli, taj nisar na interese šta šola te kerale romani čhib. Tu sian džuvli, taj tuke ka ovel pharipe. Va, me sijum džuvli, me mangjum taj uloga. O kritike, taj o bara kola trdena, ostrašnavena amaro drom sar džuvlja, odole barendar amen o džuvlja, ka kera jekh put, taj ka kira maj sig ano amaro suksesno dživdipe. Bahtalo 8. marti, sa e džuvljengoro dive. Amen kana manga, ode aver šaj ola. Zdravo romnjalen, zdravo čhijalen. Mangava jekh pozitivno poruka te bičhalav amenđe, asko džuvlja, naročito amenđe asko romane džuvlja. Avdive nane lako te ove nekasiri čhaj, nekasiri daj, nekasiri romni. Nane lako te ćere duj buća, ama mora te uspine. Hem te ćere celo ćher, hem te ove zadovoljno, hem sarine tuva te oven zadovoljna. Ama jekh stvari najbitno. Tu sar džuvli našti te bistre tut. Hem te čhive tu ko zadnjo than. Tu sar džuvli valjani te voline tut prvo, te cenine to vreme, hem sa odova so ćere averenđe te oven srećna, maškara tute soj. Terđoven jekh sekundi. Hem phenen me man ceninava. Me jum ko prvo than. Mo sastipe i ko prvo than. Me ked ka ovav šukar, sarine zala mande ka oven šukar hem zadovoljna. Inum džuvli. Inum čhaj hem phen. Inum romni. Inum daj, a hem odolea panda but poviše. Džencar ćerava buti ko zdravstvo. Ćerava buti ki recepcija. Borinava man amare Romenge. Me hinum but, ama ništa posebno. Sose odova so hinum me, odova tano hem avera džuvlja, hem panda but poviše. Odolese de džuvljake na ko pravo, sa jekh tali joj odova rodela. Se samo ađahare ka mothave olake poštovanje koja oj čače zaslužini. Akava video ćerđam te dokažina da amen o džuvlja šaj te ova stručno, profesionalna, inteligentna i edukativna ki amari. Dobro, nadinava ma deka uspengjem nekako te... Tu sa manđes akana odjednom da te prikažis, ne mislarden te mekas hari po hari da te upoznain i sa so timi tari džuvlja koreo. Ama, okej. Dijana, šun man, mangava samo te ukažinav jekh baro respekt, hem da baro čestitinava stvarno seko jekh kova so kergja akava video, soske džanava kozom buti isi ko asavko jekh video so kerela pe. Me pozdravim. Sigurno, pa golese mislijum te džala akana jekh delo, na pa jekh delo, da te na sa odjednom prikažis. Mange but sviđisarelo pe, mange but sviđisarelo pe, džanava deka sviđisarelo pe isto amare dikhutnenge, znači, dikhen, akatar pouka trebela te la sa akala poruke kola so i mukle, znači, taro akava video zapis. Me bi mangav sine i Esma akava te mukel i ko socijalna mreže da često te šungjola akava, soske akava tano stvarno jekh but šuže poruke isi. Čestitinava isto sa amare dajenge, phenjenge, kola so denge po trudo maksimalno akale videoste, akale video zapiseste, kola so nane akate, pozdravinaja len lenda. Respekt, so te vakerav. Respekt stvarno, pogotovo kola džuvlja kola so i khere kerena buti, kola so isi len, znači, i državna buti da kerena, plus arakhena vreme, daja da te oven, čhave da te oven, maksime da te oven, oja, oja. Svaka čast. E, moro sledećo pitanje sine baš kova će akana će, dičes. Tačno, mesti mi čitaš. Ajde te vakerav, znači, Ajde, pre nego so šave džijan, jekh baro pozdrav dži ko Demo, hem hvala kaj čestitinela amaro 8. mart avdive. Moro pitanje si, sar aresen sa, te aven i domaćice, i daja, i te aven ki organizacija, i pe sastankija, pošto akana će našti aven sastanku, nego online džal sa. Sar o vreme planirin? Sar džal tumende sa kova? Ko šav sarinen. Svako jekh pa pe me, si amen vreme panda. Okej. Šaj me onda te počminav. Šaj. Nane lako, uopšte nane lako, znači, ali plani phenena valjani tuke. Me možda ni ćera ma sako dola planja, ali džala nesar. Pokušinaja, znači, svako dive, ali nane lako, ali mora manuš te ovel le volja, ked nešto volinea, ked nešto mangea, šaj te uspine sa. Samo volja. Hem mora te ovel tut piko. Jekh Rom, ako isi tu, primer, ako vaćera akana ando Romnja, primer, mora te ovel tut jekh piko. O Rom tano uvek odova najbaro piko. Baš, ja, gova si maj važno. Da. Gova si inače maj važno. Kana si tu podrška ta Rom, kana si tu piko lestar, onda šaj postignine sa. Onda šaj ove sa. Uz dugo poštovanje, me bi mangav sine pana duj videa te muka, soske mora te poštujna isto trud amare pevačengoro, kova so isi le akate, na mangava ko niso način, znači, te izostavinav le. Mangava stvarno te pherav o kriteriumi sa so dengja amen i Esma, me pokušinava, dikhea, već sa akava te fuzionirinav, nekako te pakujnav le, em vremensko, em sa, i adaleske ka mora, znači, ponekogaš te prekinina da. Si amen panda 15 minutija, si amen panda 15 minutija, ama šaj mećes. Ako slažinea tu, me bi džav odma pana jekh puti, pana jekh duj videa. Ajde, slažinama, ajde, slažinama, našti te na slažinama tu. Zaključno te kera lafi i te phana i emisija. Ajde. Ajde, ajde. Dobro. Pozdrav dži o REU ekipe. Ake mandar ando Fadil Sačipi, jekh baro pozdrav dži o REU ekipe. Hem ujedno bahtarinava sa e dajenge, sa e romnjenge, e phenjenge, hem e čhajenge, 8. mart, Dan žena, mangava lenge sa najšukar baht, sastipe ko dživdipe. Ače manda te posetinen tumen jekh purano hiti. Jekh dives sar 10 berš, jekh čhaja kamljum pe, hovavđa ma pe jačencar, čuminđa ma pe voštencar, jekh dives sar 10 berš. Hovavđa ma pe jačencar, čuminđa ma pe voštencar, jekh dives sar 10 berš. Romani, romani, čhajova džama, romani, romani, čhajova džama, pale na lela ma. Romani, čhajova dža. Ake pana jekh isto, purano hiti mlo. Mazo, mazo, parnie mazo, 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 šužie mazo, me tute mangav, me tute kalav, me tute mangav, me tute kalav. Čao, čao. Me jum 8 berš. Hem jekh romni valjani te ovel pese, valjani te verini pese, te bi uspini ko životi, te ovela šukar buti, te ovel šukar daj hem romni. Džuvli valjani te ovel pudžarni, poštovni hem mangli. Jekh mama tani vredno, oj but značini, i mama tani jekh daj pe čhavenđe, koj so dikhela pe čhaven, hem sa ćerela olenđe te ovel šukar. Ćerela buti, ćerela, avela ćhere, ćerela maro, čistini, peglini šeja. Oj nane tani samo mama, oj tani but zorali džuvli. Tani medicinska doktorka, učiteljica, hem jekh daj čistini, pomožini menca ko domaći, i daj tani kraljica lavica. Jekh džuvli tani najšukar daj, koja ćerela sa e čhavenđe. Mo nav tano Adriana Ramadani, hem isi man 8 berš, hem keda me ka ovav bari, me mangava ka džav ko high school, hem ka učinav sar naklari, hem ka biknav šuže ćhera, hem ka dobinav šuže plata, hem odova tano mo sno. Ko budućnost mangava sa amare romane čhaja ka džan dalje ko škola, hem na ka ženina amen rano, hem ka la amare vozača. Džuvli značini te ovel daj, te ovel šuži, te ovel jekh e muršeja. Me mangava te završinav i škola, hem onda sar mi mama, te ovel man dosta pare, hem te ovel man čhaj hem čhavo, hem rom. Murš trebela te poštujini e džuvlja poviše, hem te arakhela isto poviše. Jekh džuvli tani koja bijani, koja ćerela buti, arakhi pe čhaven, koja mislini ko sa, hem ko lošna, hem ko šukar. Jekh džuvli tani princesa, lavica, koja mora te arakhi pe sar jekh dijamant. Me mangava ked ka ovav bari te završinav mi škola, te kerav buti, te ovav mi caj, ked mangava te bijanav čhave. Čao! Jekh romni tani zorali, mangli, hem spremno daj. Alo, me ov Hajdi. Me mangava te ćerav buti za sestru Vitivino. Mangava te završinav mi dozvola. Mangava te dobinav štar čhave, so mi daj isto isi la štar čhave. Me isi ma duj phenja, jekh phral. Hem me mangava duj čhaja, jekh čhavo. Ked ka ovav bare ka ovav nezavisna. Jaka. Hem me jum 8 berš. Svetsko džive. Šukar rat, šukar dives, shodno sa ka dičhena akava video. Akale video sa mangav samo te bahtarav o obeležavanje kataro 8. mart, o svetsko dive e džuvlengo. Džuvli si amari dej, džuvli si amari phen, amari romni, amari čhej. I džuvli mora te poštujul pe, manglol pe, hem cenil pe svako sekundi, svako minuti, svako sati, svako džive. Hem celo amaro životo. Na samo za 8. mart. Ali 8. mart si jekh džive so si posebno džuvljengo, hem amen murš mora te podržisara len pe gova, znači samo so ka čestitisara len, znači o 8. mart. Akale video sa mangav te pozdravisarav i platforma, to jest me koleginice katari romani džuvlikani platforma, katari Romani Evropsko unija, so si amenca ani unija. Oven saste so prezentirisarena kaja unija pe tumaro način, amen sam ponosno tumenca. Baro pozdrav dži ki tumende. Baro pozdrav isto ke sa e džuvlja ko celo sveto, pogotovo ki stranica Romane domaćice. Oven saste, nastavisaren i dalje te borin tumen za tumaro pravo, amen sar murš sam tumari vojska, hem ka podržisara. Kova si amaro dužnost. Oven saste. Režija. Nešto na šunel pe sali. Pa dobro, i režija da muknel okova, čhagjem o mikrofoni, ake akana šunaja. Počingjem. Ne, čhelen tumen kovače Branko Koskica, pošto meklen e čhave. Počingjem. Šta podsetija ma ki koja emisija? Šukar, mange posebno svigisalo pe odova Maksimija so, znači, dengje jekh šužo apel dži ko amare dikhutne. Pozdravinava sa e Maksime. Oja, sarende emisija, Branko Koskica, lenđe isto pozdrav. Dengje jekh baro poljubac lenge, sarinenge bičhalaja katare, znači, stvarno tane super, fenomenalno, kozom tane o Maksimija ponosna soj tane Roma, hem ko adava jekh interesno čhaj so vakergja, pa me mangava isto te ženina ma jekh Romka la mange, adava nekako izglednjava ge but slatko, neko sasti. Uspengjem nekako te phera, znači, sa adava nekako te pakujna, na džanava, Esmo, dali tu sian zadovoljno ili si nešto so bistergjem? Pa, dovoljno šukar isi, ne možda nesave kola, ama odova kharislam, ne? Ali pa mora te zahvalina ma sarinenge, hem o Zaubidija, hem o Daja, hem o Tiknja, znači, amenge kategani andi Unija, znači, o džuvlja, stvarno pokušinđam te ćerel pe, znači, nešto šukar akalestar. Nadina ma da, a pošto amen hinam neve kaj akava, znači, nevi organizacija, džaćeren da ka ovel poviše amendar. Akava i samo početak. Da. Na sumnjava ko odova. Ajde, te pozdravina amen da e predsedatele taro REU, pozdravina celo ekipa taro REU, jekh baro pozdrav amendar da sar medija katare, neli, taro Roma EU web TV portal ko mo anav, sar Sevgjuli pozdravinava, ki Dijana da najverovatno ne bi isključino pe, oj da bi uključino. Naravno, uvek, uvek, znači, ko ti ači si more but loše amala, baro pozdrav, dži ka sarinende lende, dži ka o predsedniko taro REU, dži ka Tuki, dži ka Milošo, znači, ov si lengo savetniko, dži ka kako Juner, znači, ov si isto ko ti ga lenca. O kako Nedžo isto, jekh pozdrav specijalno leske, mandar džala, dokolku dikhela amen. Pa dobro, amen alem već ko samo krajo, mange na ačhola ništo javer, nego dokolku isi tumen panda nešto, nisava apel te den, doboka prostor šaj te da tumen, te šaj, neli, te pozdravinen nekas ili pa te vakeren nekoj, ake, kastar ka počina, Esmo, ka počina navodno tutar? Pa me vaćerđum, haličkani ko kraj odova so phenđum i točkani, palem oven saste tumen, so šaj ine te ćera amenge akava programi tikno. Nek oven saste sare, pozdrav sarinende, oven saste so dikhena amen. Oven tumen da saste. Dobro. I Olivera? Me te zahvalinama sar prvo tumenge, pa sarinenge ko dikhlja amen. Jekh apel sa so Roma, sa so terne čhave em čhija, ma čhaven tumare škole, džan dalje, oven nekoj nešto, ma zavisinen taro roditelja, jer škola sa ka postignunen. Oven prava manuša. Oven saste. Oven tumen da saste. I Zuhrijana, pa i Šemsi. Me pale sar so phenđum, Esma, te zahvalinama sa amare sar so vaćerđam, amen hinam 15 džuvlja ko REU ekipe, znači pozdrav dži olende, sarinende, hem nek oven saste, sa akava so ćerđam, ćerđam zaedno. Pozdrav dži ki grupa Romane domaćice, koja pomožinđe amen ko duj video isto. I normalno pozdrav ko kolege isto ki muško populacija, molenge so podržinđe amen. I emisija ćerdi, znači, ne hari te šaj te upoznajnen amen, amen o džuvlja, ali više ine amen, znači, cilj, hine dosta avdive diskusije sar svako berš, dali slavini pe 8. mart, dali na, but džene phenena na slavini pe 8. mart, ni ne bi trebalo te slavini, odova izgledini sar kede e bokhalese čestitinea o dive e bokhalengro. Me slažinava ma odolea, normalno, na valjani te šaj te slavina, ali sar so phenđa amaro predsednik Omer Kajtazi, te obeležina vreme, hem valjani, zbog o respekt odole džuvlenge so mučinđe pe nekad amenge te dospina so reslam dži akana, ali sar apel sarinenge na valjani, znači, amen o džuvlja nikad te odustajina, i dalje te borina amen, te šaj te dobina em više, sar so dikhlen o čhaja, o čhaja tane amare budućnost, akala tiknja, olenge lafija but značinena. A odola lafija ka aven samo andro daja, andro daja kola ka oven ponosna, hem kola ka šaj te školujnen pe, sar so phenđe Olivera, te šaj te pomožinen on pe čhaven isto te oven nešto olende. Pa na epti, znači, pozdrav sa e džuvlenge, hem sarinenge ko dikhle amen e rat. Ov saste, hem normalno ki kraj ka muka e Šemsija, te šaj oj da te lel jekh than akate. Bujrum. Ake me mangava te zahvalinav pe prvo tumenge za ukazano poverenje, em za tumaro vreme so dinđen amen vreme te ovel amen ki emisija. Isto džare mangava te pozdravinav sa celo REU ekipe, em amare koleginicen so na hine akate, em te vaćerav so amen funkcionišina baš sar jekh pravo tim. Mada ni pana na dikhljam amen, ali džare uživo, hinam jekh grupa so stvarno funkcionišini, isto džare kolegenca, i ka zamolinav sa e Romen te den amen šansa, em te verujnen ano amende, amen inam akate zbog olende, i akija unija ćerdi zbog sa o Roma, znači nane te ovel podela maškaro Roma ili maškaro grupe, amen vičina sarijen te sarađujnen amenca, bez obzira save grupe tane, važno te pomožina e Romenge. I pozdrav sa e Romnjenge avdive, mangava lenge sarijenge bahtalo 8. mart. Ode bukha mandar. Ov saste. Ov saste. Pa dobro, amen već pozdravinaja isto sa okolenda kola so sine akate pa iklile taro opravdime razloge, neli, nekoj ki buti sine ili pa, neli, mora sine taro opravdime razloge, ja maksimija kola džine sar familijarno butkija. Amen adava normalno razuminaja, podrazuminaja ko adava da, em jekh baro seljami, em pozdrav bičhala dži akate. Manglum samo jekh, ne, i Babe, cide, molim te, i režija bi zamolinav te cidel hari akava akatare, te šaj te dikha isto anava da. Dokolku, dobro. Ajde, ako šaj samo te šuna. E, super. Znači, Zuhrijana vakergja jekh lafi preska so hari bi mangav sine akate te ačhovav. Nekoj vakergja deka avdisutno dive taro bokhalengoro nešto, o dive, demek ma te zabeležinel pe asavko dive, me akava mislinava deka i tano apsolutno neispravno, apsolutno neispravno. Ako amen nane amen zahvalnost, em ako na džanaja te cenina e daja, kova so phiragja amen ofto masek, enja masek dukhencar. Ako na ukažinaja lake jekh poštovanje, ko asavko jekh dive, jekh dive ko berš i tano hari. Te razumina amen. Znači, već inem dosta hari. Ako jekhe romnjake, koja so thovela amen, uvek khedela amen, hala, primer kerela habaske, pibaske, em jekh dive isi amen ko berš, em adava da ako na ukažinaja jekh čast hem poštovanje, onda na džanava dali tano manušikano asavko nešto te mislinel pe. Znači, amen avdive na keraja ništo javer, nego samo obeležinaja, ukažinaja jekh čest. Idealno i tano, ako nekoj vakerela mange, džanea so me seko dive anava me romnjake lulge, mi zahvalnost sikavava me dake, me romnjake, adava i tano idealno. Ali ako našti seko dive, barem jekhvar ko masek, ako našti. Ama ne sako dive, bre, Sale, dikhav samo pričos, pričos, 3 minutija, jel? Mislim, adžiker harime te vav dži ko lafi. A dobro, ne, pa sako luđi, na valjani te anen e murša džuvljaće svako dive ko luđi. Jekh šužo svato. Pravel sa e vudara. Ništo aver. Ništo aver. Jekh poštovanje hem šužo lafi. Na valjani ni luđi, ni dijamantija. Ćerela pe da ni, te borina amen so isi hem pana džuvlja so tane i bari diskriminacija ko džuvlja i so na valjani, na primer, samo te ćera amen ko dodova jekh dive, sar so phenela i Dijana, znači, svako dive te podržini pe jekh džuvli. Slažinava ma apsolutno. Oja, kova isi maj baro bogatstvo, maj baro sumnakaj, maj bari luđi, kana jekh mruš podržil džuvlja, hem kana si lakero piko ko sa. E, Dijana, dobro, ake, pošto akana te kere but lafi, pa ajde tu, pana akana i programa, ko najšužo način, sar so tu umenea, me bi dav ine tuke, znači, adaja privilegija, te šaj, neli, tu te phane. Ajde, bujrum. Okej, me bi prvo zahvalivava ma, znači, kale čhijanđe save odvojisarde o vreme te aven amenca arakhi emisija. Kale čhijanđe save mora sine te tinkhjoven, svati, verovatno te sa džan ki buti. Hem i kole čhijanđe, znači, hem kole romnjanđe save si isto ki organizacija REU, hem aradija amen podrška pe komentara, dikhlem nešto, hem nešto, nešto pročitijum. Pozdravinav sa tumen, zahvalna sijum tumenđe, hem tumare predsednikose Imer Kajtazi, kaj dozvolisara te aven arat amare gostija. Znači, savo isto dija tumen neizmerno podrška, hem i amen isto sar govoditeljen. Oven saste sarine, tari tumari organizacija, manga te slaživ tumen gajaše, sar sien akanaće, hem te aven zaista lačho timo, hem me sem sigurno kaj tumen but ka uspin. Em, mangav te zahvalima sa amare gostonenđe so dija amen but šukar komentara, arat na sine nisave komentari, sa kompromituin ni e čhijan, ni organizacija, ni bilo kas. Znači, zaista, ovaj, sas amenđe but milo hem drago kaj sarine sijama arat kate gajaše zajedno. Pozdravi savoren, znači, save sesa hem save inkhile tari emisija. Tut, Sali, save akhardan ma, znači, te avav tusa podrška ponovo. Znači, opet Sali, ako, i nema veze. Da. Dobro, hvala ti, Vujčiću. Me mangav stvarno te čestitinav tumenge sarinenge. Kova si govaće? Bi mangav sine te čestitinav tumenge sarinenge pojedinačno bahtalo o 8-to mart, sa e dijenge, tumenge posebno. Najpre mangava i Dijanake te zahvalinav ma so avdive, znači, arakhla vreme te ovel mange jekh super podrška, kova so zahvalinava lake ko sekoj slučaj. Uvek. Hem normalno, ma te bistra, pana jekh puti mangava te pozdravinav isto i Unija, kova so tumen sien jekh delo tari adaja Unija. Amen verujnaja upra tumende, verujnaja ko tumari sloga, verujnaja ko tumare o ambicije kola so tumen isi tumen, amen inajam adava šaj pa preku o videa da, znači, te upoznajna dosta i okola da kola so nane akate, kola so isto lendige da čestitinaja, znači, 8. mart, sarinenge pojedinačno. Ačhoven, verujnen upra tumende, tumen već isi tumen sa o kriteriumija, falinela tumenge samo jekh, adava i tano jekhipe. Već sar so navedingen tumen tumari da i Unija, znači, Roma Evropeja Unija, jekhipe, sar so šungjum. Čhigen jekhipe. Baš adava i tano najglavno slogani so trebela te ikeren tumen sarine. Hem me verujnava deka but sigate ka šuna tumendar samo pozitivna. Ko seko slučaj, me avdive osetingjum ma privilegirimo barem ko akava pitanje, te ovav jekh delo tari akaja programa. Mangava tumenge ko budućnost sa najšukare, znači but uspehija, hem oven saste so sien sine jekh delo tari akaja emisija. Šukar i tano te navedina, panda jekh puti, verujnen upra tumende, delinen adava tumaro iskustvo so isi tumen maškar tumende, pomožinen tumen jekh jekhea, te zablagodarina ma isto dži ko mo phral, kova so, znači, isto kate omogućingja amenge adava o komentara te kontrolirinen pe, hem te, znači, te o reviderno delo te kontrolirinel, jekh baro pozdrav dži ko Remi Sali. Hem panda jekh puti povikujnaja sarinen amen e Romen, znači, glasinen, okola manuša kola so tari Makedonija, so isi len makedonsko pasošija, državljanstvija, znači, o popis tari dijaspora, neka oven jekh delo taro akava popis, sar so već akate da eratutne gostendar šungjem, deka tano jekh baro važno punkti amenge, tano jekh baro važno buti te dža, znači, te ova jekh delo ko popisija kova so sekova 10 berš, jekhvar ko 10 berš isi amen adaja šansa, ake adaja šansa i tani akana do 21. april. Do 21. april, znači, sarine neka oven jekh delo, povikujnaja te oven delo tari akaja, taro akava popis, hem ka ovel lenge spodelimo aplikacije. Dobokha mandar, me mangava tumenge jekh šukar rat, oven saste so sien sine gostija. Ov sasto i tu. Oven saste tumen. Dijana, oven saste. Oven saste sare. Lačhi rat, lačhi rat. Lačhi rat. Hvala. Pa čamen dikhutne, ake adava sine, znači, panda jekh emisija tari Roma EU web TV portal, amare gostija sine avdive, sar so dikhlen i Roma Europeische Union, znači REU, nadinava ma deka sine tumenge isto interesno hem informativno. Me sigurno sijum deka nane te ovel akava posledna emisija, nego ka ovel amen pana but asavke emisije kote so ka ovel i adate da, znači, ka oven amen amare misafira taro REU, zajedničko, znači, hem murša hem džuvlja, ko seko slučaj, ka ovel amen adava šajipa, znači, i poviše da te postavina lenge o prašanja, kola so i tane povezime Unija. Avdive sine navodno samo jekh promocija tari Unija, te dikha, znači, kola manuša bešena ki Unija, kola tane adala manuša, kola so tane aktivistija, kola so mangena o aktivizmo, znači, andre te phiraven, sar so dikhlen, dosta tane i murša i džuvlja, znači, nane lende nisavi spodelba, nego baš šukare tane spodelime hem ko timi tane poviše džene. Znači, sa adava tano regulirimo baš šukari, između murša hem džuvlja isi balanse, akava tano jekh pozdravibaske, me pozdravinava sar so vakergjum sa amare dikhutne, posebno džal pozdrav isto dži ko o timi tari Roma EU, znači, REU, oja, REU, ma te bistrav. Znači, specijalno lenge džala jekh pozdrav mandar. Me nadinava ma deka sien sine zadovoljna, dži ko dikhipa tajsa ko 8 sati, isto ka ovel amen jekh muzičko programa kote ka ovel amaro gelavutno o Šaban Maksut, odote ka okomotina amen onaka baš muzičko, ka ovel amen šuri gilja, hem interesno hari te dzirkina i ko privatno životo, znači, asavke pevačeskoro ili te vakerav gelavutno, sar so i tano amaro phral o pevači o Šaban Maksut. Povikunava tumen tajsa ko 8 sati ko isto vreme, tumenge šukar rat, oven saste so sien sine amencar, prijatno, hem šukar rat, lokhi rat. Hem čestito o 8. mart sarinenge, panda jekh puti ma te bistra, znači, but i važno te čestitina sarinenge 8. mart.